sin dó agus ceanna leis sin trí. Cuaig trí dó híal idir go leat is brí be me cléta híal do le géidir heb. Má tá sib deas comportach tá so men scéal. Cabadil a híineag, I gúil na hangi. Beag nach dean chuifes tá siad ar thóscóir le na chéile. Tá cic airga seo an tábhachtach. Is mi sé híineag agus is bralam soccer. Tá sí galbhúgan cic, grúpa de dhéamlach ar fad, agus ceann amháin eile. Des híon sin a híineag. Déanaan an eile chéan éirtí balla cosanta. De a bháin. De hían. Agus ceann eilis na cúil, sin de híon le sárú. Hían, dó, trí cad cuaig, sé seacht ach ní agus de. Agus hían sin híineag. Sin an chic? Fáil sí scór! De bháin agus héana bháin, lí lánach héan sé go bháin. Ha! Cabadil a dóiag an trí drona leoga. Báilsa chuig siún an runalóg, céfis mar againn amacht. Is mise dóiag, agus is sá rona leoga tá anamsa. Céann sé sin go bheitinn drona leoga difriúlaíana. Tis bá chuine ard. Is mise dóiag, is mise Móide dó. agus tá mai tríomhlach fá cheirmhlach. Mar sin is drona leog mé. Gahanna drunalóige. Cas, sin ceir fá sí. Ara, sin dó fá hé. Cas, sin sé fá ró. Ara, sin héan fá dóiag. Rud a híalín gur bhéin? Héan fá dóiag. Cabadil a trídeag. Oops, chomí áhfuil. Bhfuil tú ré a héan? Réich dídig? Oh! Stop! Brown arm, teaching my three team and Uri are trídeag. Stop! Nish, Iroch the one at it, Misha tree is a da. Misha? Trídeag! Agus trí. Coming, meow! Cabadil a cathirdeag ag imach le fána wach. Woohoo! Hey! Misha de. Móide cahir. Misha cathirdeag ítach. Fan go bheice tú. Woohoo! Cardig! Fan! Fan ard! Scoiltin an rian in a gá, yeah! Tá go bug é a gá. Is Misha cathirdeag. Ní amháin go bhfuil mé áolachs mé. Seach dúbal sé áúr háún. Woohoo! Ítach! Cabadil a cúdéag, mission ihe, fan ciún. An gníomhar a cúdéag atá, daina ha mission mar de, mód a cúig? Ach go rúnda, freisin is mé. Héan, mód a dó, mód a trí, mód a cead, mód a cúg, sinné, is mé. An win féini ha fiúnta! Vision ihe atá 4 rúnda, ha? Tíma héan glána. Céim a dó! Ó Coco! Céim a trí? Scúba fiacla. Céim a cahir. Céis deach sa leba. Céim a cúig. Dhéam a scéal as rih ghala chala. Mission Kriechni.